Carla Bruni, sa petite blague envers Emmanuel Macron. Carla Bruni est une grande utilisatrice d'Instagram. L'ancienne première dame n'hésite pas à prendre position pour des causes qui lui tiennent à cœur ou à publier de tendres clichés de sa fille Giulia et de Nicolas Sarkozy. Mais elle y fait également quelques traits d'humour. En atteste une photo publiée ce dimanche 28 octobre. Celle qui va s'envoler quelques jours loin des tourments de son époux, a partagé avec ses abonnés une drôle de photo. Les internautes peuvent y découvrir une panneau sur lequel est écrit Macron apparent SVP un seul véhicule par l'eau. Il manque donc une lettre à Macron, qui à l'origine devait être un macaron. L'absence de ça a visiblement beaucoup amusé Carla Bruni. La compagne de Nicolas Sarkozy s'est fendue d'une petite blague en légende de ce cliché. On peut montrer un ancien président si on n'a pas le nouveau sous la main / demande-t-elle. De quoi provoquer l'hilarité auprès de ses fans. Bel humour, j'adore, excellent, trop drôle, commentent certains internautes. Et c'est sans compter les nombreux emojis morts de rire qui ont été envoyés. Proche de Brigitte Macron, Carla Bruni l'est beaucoup moins d'Emmanuel Macron. Elle serait même remontée contre le président de la République après un geste qualifié de pure muflerie à l'encontre de Nicolas Sarkozy, ce qui lui aurait d'ailleurs inspiré une chanson. Reste donc à savoir si cette petite blague va réconcilier les deux protagonistes.